RVA a ngai u le naute, Misiangthote cih thulu nuai pan Misiangtho Clare i tangthu hong hawmsawn nuam ing. Misiangtho Clare in 1193 kumin Assisi khua ah suak hi. Kum 19 a phakin vuahun tawh kisai Misiangtho Francis thugen khat lunglut lua ahih manin Pasian ading kipiakhia dingin biakinn ah a lawm khat tawh a innkuanpihte theih loh kalin paisim uh hi. Tua biakinn a tun uh ciangin Francis in na dawn hi. Tua ciangin Francis in biakna tau gei-ah Clare paipih in, "Hih munah bang hih dingin hong pai na hi hiam?" ci-in a dot leh Clare in, "Nong panpihna tawh Pasian hehpihna a zong ka hi hi," ci-in dawng kik hi. Tua mun panin Clare in leitung gualnopna le vangliatnate nusia-in Pasian na sem dingin kipumpiakna nei a, a manpha mahmah a puansilhte, a kizepna suang manphate, a suaikhi a zungbulhte suahkhia-in, a sau ditdiat a sam tanin, puana a kikhui thang ippi khat silhin om hi. Tua khit ciangin Francis in Bastia Benedictine nungak siangtho sangah Clare omsak hi. A nu le pa le a meltheihte in Clare a samkik dingin hong pai ciangin Clare in singlamteh len kawmin, "Ken Topa Jesu lo buang pasal nei keng," na cihsan hi. Tua ciangin a nu le pate in Clare in pawlpi sung nasep haksatna le gentheih thuaknate sawtpi thuak zo lo dinga, lungkia in hong ciah kik pah lel ding hi, ci-in lametna tawh ciahsan kik uh hi. Clare in ahih leh haksatnate thuak zo lo cih thadah khauhtakin a kipiakzawhna le a nasepnate in a naunu Agnes lungsim nangawn la zozo behlapin a naunu zong a u mah bangin Pasian nasem dingin hong ki-ap hi. A nu le pate in na sa lua mahmah uh ahih manin galkap hon khat tonpihin a tanute samkik dingin hong pai uh hi. Clare-te omna convent huang sung a tun uh ciangin Agnes pen nakpitakin satin a ut lopi mahin kaikhia-in ciahpih sawm uh hi. Tua bangin kongkhakpi lamah Agnes ut lopipi-in a talkaihna uh a muh ciangin Clare in lungkham patau takin Pasian tau tunga Topa Jesu kikhaina singlamteh mai-ah boksukin lungsim takpi tawh Pasian hehpihna ngenin a om hi. Tua laitak thakhat thu-in galkapte kaihtal zawh loh zah dongin Agnes gikvat ahih manin galkapte in a cih nading uh thei nawn lo hi. Tua kawm mahin a pate in satsat lai uh a, ahi zongin a satte thagui kitat bangin nasa gawpin tang thei nawn lo uh ahih manin lamdang sa-in lau mahmah uh a, manlang takin ciahsan vingveng uh hi. Tua ciangin Clare le Agnes te unau in Pasian in amaute a kepnate hangin lungdam ko-in thu ngen uh hi. Tua thute Assisi khuapi sung le a kim a pam tengah kizel pahin minthang mahmah hi. Hun hoih khat a ngah ciangin Clare in a lawm pawlkhatte tawh kipawlna dang khat phuanin Saint Damien nu sang gei-ah om uh hi. Pua Clare ci-in mite theih amaute in zawngkhalna le khauhtakin kisikkiknate tawh nungta-in kalsuan uh hi. Amaute in khedap bulh loin vak kawikawi a, nisim kideknate bawlin kuamah tawh kiho loin om uh hi. Vaipuak khat le itna bekin pau uh hi. 1228 kumin Pope Gregory kuana in Misiangtho Clare a khauh mahmah zawngkhalna pan suahtakna a piak ciangin amah in, "Kei in mawhna pan suahtakna ka ngah nading ka kisap hang, Topa Jesu nungzuihna pan suahtakna ngah ding kisam lo hing," ci-in dawng hi. 1224 kumin Frederick nihna galkapte in Assisi khua sim dingin hong pai ciangin Clare in siangtho pumpi a om singlamteh tawi-in amaute a mu dingin pai hi. Tua ciangin a lamdang mahmah vang khat in thakhat thu-in galkapte mancip ahih manin galkapte zong kuamah bawlsia loin kileh kik uh hi. 1253 kum a sih madeuhin Clare in, "Kei mihing in nong piangsak manin Pasian aw, na tungah thupha om tawntung ta hen," ci-in gen hi. A lawmte kiangah zong, Pasian eite tawh om tawntung hi cih a kuamah ciat in i mangngilh ngei loh ding thupi pen hi ci-in hanthawn den hi. Clare a sih ciangin Saint Damian han ah kivui hi. Misiangtho Clare pen mitnatnate a huh le khuahun hoih ngah nading hong huh misiangtho in kiciamteh hi. Misiangtho Clare aw, kote adingin thu hong ngetsak tan.